toprak yabana ait. Dişimizde, pençemizde geri alacağız. Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. İnanılmaz özlek. Fırtına kopacak. İnsanlar küçük kelimeler kullanır. Benim lafım Minyonlar harekete geçti. İlk kan döküldü. Ursin insan adına konuşur. Ve yabancı var. Geliyordu serbest bırakın. Dağları ayırın. Binlerce yılının yanında bu ekşi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Kaybetmişler. Onlar Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi. kemik çatırdar, kan damlar. Eski Warrior'un töresi budur. Bir zamanlar tarih dişle, pençeyle yazılırdı. Sessiz olacaksın. Bir rakibi katletti. Fırtına yaklaşıyor. Ve gökler tepe. Benim kardeşlerim buzun ve sonsuz kışın inatları. Sonra Bir rakip katledildi. toprağı besler. Gök gürültüm dünyanın temelini sarsacak. Binlerce yılının yanında bu ekşi.
Takımından biri katledildi. Değişim dünyayı sessizliğe boğacak. Böyle yazılı. Ölümlü eserleri yok olmaya mahkum. Yaban hep onu patlatacaklar. Kaçış yok. Evcilleşmiş. Tekrar yabani yapacak. Takımından biri katledildi. Eski yaralar iyileştiğinde yıkılacak. Atalarının tadı hala damağımda. Dişimin arasında kalmışlar. Hakikat Bir rakibi katletti. gökler altında. Kuleleriniz çubuk dişler gibi çatlayacak. Patron götürecek. Takımından biri katledildi. Seriye bağlı. Yalanların gübre oldu. Binlerce yılın yanında. Rakip seriye bağlı. İlahlar ölmez. Buralar benim fırtınamla gürleyecek. Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Buraya kadar. Olacaklar. Hepimizin kanı yabanda. Bir
Son nefesini verdin. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Kimin kalbinden fırtına geçiyor? Rakip ikiledi. Binlerce yılının yanında bu ne ki? Rakip seriye bağladı. Gece zalim ve karanlık olduğunda Buraya kadar. kana susamış. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Benim yolum kan ve Bir rakip katledildi. her adımımda rüzgar hız. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Ne barikatları düştü düşecek. Seriye bağladı. Beni yok etmeye çalışan çok oldu. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Rüzgarda Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu. ayaklandım. Yıldırımlar yanımda. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Ördekler bu etkiyi alamaz.
katledildi. Fırtına kopacak. Sıcakkanlılar iki ayak üstüne. Yok etmek. Serbest bırak. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Hinmel kutsal. Rakip katledildi. Süren yerle bir oldu. Buraya kadar. İnsanlar küçük kelimeler. Rakip seriye bağladı. Fırtına kopacak. Hüseyin insan adına konuşur ve yalan cevap verir. Binlerce yılının yanında bu ne ki? Vampiri çağırıyorlar. Buraya kadar. Binlerce yılının yanında bu ne ki? Takımın bir kuleyi yerle bir. Bir rakip katledildi. Kan toprağı besler. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Onu ufak olacaklar.
Burada hapsolmuş kemikler görüyorum. Benim kemiklerim. Binlerce yılını yanımda. Bu ne ki? Kükreyişimle dağları Bir rakip katledildi. yabanın kalbi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2. Katliam. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Dünyanın temelleri 2'de 2. Nefes aldım. fırtına kopacak. Oldu skor. Kükreyişim dünyayı sessizliğe. Aman Tanrım. 2'de 2. Fırtına toprağın üstünde dans ediyor. Seriye bak. Bir rakip katledildi. Ölümlü eserleri yok olmaya bak. Takımından biri katledildi. Un ufak olacaklar. Buralar evcilleşmiş. Fırtına benim. Takımından biri katledildi.
geçiyor. Bir rakip katledildi. Binlerce yılın yanında bir iki. Eski yaralar iyileştiğinde ne kalır geriye? Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buralar benim fırtınamla gürleyecek. Fırtına kükrüyor. Rüzgar uluyor. Rakibin inhibitörü tekrar devrede. Ahmaklar savaş çağrısı. Takımından biri katledildi. Koçum sınır tanıma. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İki rakip. Kendini aştı. Seriye aldı. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Toprağın ağzına layık. Takımından biri katledildi. Destan yazdı. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Fırtına kopacak. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Gece senin ve karanlık olduğunda Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir